Eirof. Lwcus bod fi wedi dy weld ti nawr. Mae rhywbeth yn bod ar deir yng Nghari. Alltid di edrych arni ddi fi, plis? Go, wedi parco fan hyn. So mae'n fflat fel pic to, wy'n credu bod hi'n dechrau mynd lawr. Ti'n gwybod beth sy'n rhyfedd? O'n i yn mynd i edrych yn geiriadur Bruce nawr i weld beth yw falf yn Gymraeg. Mae'n disgwyl yn iawn i fi. Mae'n siw bod rhyw derm i gael, yn dose? Alli di jeco'r falf i fi? Please? Diolch. Sorry am hyn. Hyn ferch edan wedi gofi gariad, ffogir o di rol o'r ffogir o di lô. Cael un arall yna oed ei bwriad, ffogir o di rol o'r ffogir o di lô. Ond nid oedd un o lancau'r pentre, ffogir o di rol o'r ffogir o di lô. Am di lisa bach yn hendre, ffogir o di rol o'r ffogir o di lô. Hyn ferch edan bron a thori chalon, ffogir o di rol o'r ffogir o di lô. Mynd i'r llan mae pawb o'r hyn gariadion, ffodi'r o'r hyn olon, ffodi'r o'r hyn olon. Fi tatws newydd ar bren male, ffodi'r o'r hyn olon, ffodi'r o'r hyn olon. Hyn rio dydd lus a bach yn hendre, ffodi'r o'r hyn olon, ffodi'r o'r hyn olon. Fe'n berch eta, mae ti'n fain o bala,